Alhamdulillah, luar biasa. Allah Akbar. Selamat untuk Bapak. Ya. Mulai enggak. Baik, kita sama semua tidak ada bicara. Bisa semua tidak ada bicara. Semua. Oke, kawan. Dan bicara. Semua ulama. Saya ngomong sama A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan liwal i'adam wal karim mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma asli 'aqibatana fil umuri kulliha waj'alna min khizyi dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun halimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa du'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa khash'ana wa ta'addana wa tamim tafsirana ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat wa ya qadi al-hajat. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna bima nasina wa 'allimna bima jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma nawwir fi qulubina bil Qur'anil karim. Allahumma nawwir fi qulubina bil Qur'anil 'azim. Allahumma nawwir fi qulubina bil Qur'anil 'azim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jadikan semua kami ini ya Allah menjadi penghafal Al-Quran ya Rahman. Mudahkan kami dalam baca Al-Quran ya Rahim. Mudahkan kami dalam belajar menghafal Al-Quran ya Karim. Jadikan semua kami seluruh hubungan kami menjadi anak soleh ya Rahman. Menjadi penghafal Al-Quran ya Rahim. Dapat mengamalkan Al-Quran dalam kehidupan kami sehari-hari ya Rahman. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala al-qawmil kafirin. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina 'adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-iman an aminu bi rabbikum fa-amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
وسلم يا ربي على النبي سلم